Hello, petit cours de botanique. Savez-vous quelle est la différence entre ceci et cela? Eh bien, ces deux plantes n'appartiennent pas à la même famille. Celle-ci appartient à la famille des dicotylédones et celle-ci des monocotylédones. Les dicotylédones ne possèdent que deux cotylédons lorsqu'ils germent, tandis que le monocotylédone ne possède qu'un seul cotylédon lors de sa levée. Alors, qu'est-ce qu'un cotylédon? Un cotylédon, c'est la réserve de la jeune plante lorsqu'elle est au stade de germe. Et c'est ce qui sera mis sous abri, qui se développera au cours du durcissement de la graine lorsqu'elle est dans le fruit. Une fois que la graine est plantée, le germe va pousser et les cotylédons, donc les deux réserves, vont s'ouvrir, se séparer. Et la réserve d'énergie de glucose qui se situe dans les cotylédons va pouvoir être absorbée par la plante en premier, après les nutriments apportés par les minéraux du sol. Donc les deux cotylédons sont les réserves qu'il y a dans la graine lorsqu'elle est dans le fruit, ou si c'est un fruit sec, bref. Et lorsque la graine va germer, la plante va puiser dans ses cotylédons, donc dans ses réserves de glucose, de sucre, d'amidon, de cellulose, bref, je sais plus le nom exact. Et ce qui est sûr, c'est que pour le coup, ça va permettre à la plante de gagner de l'énergie et le temps qu'elle puisse, que ses racines entrent dans la terre et puissent collecter les minéraux, les oligo-éléments du sol. Maintenant, comment reconnaît-on une dicotylédone d'une monocotylédone? C'est très simple. Une dicotylédone a donc au moins plusieurs feuilles. Ça fait partie des angiospermes. Et ça a des nervures ramifiées. Ça a des feuilles. C'est une tige. Et les monocotylédones ont les nervures, là on voit pas très bien, parallèles. Donc font souvent partie de la strate herbacée. Donc ils sont pas très hautes. L'herbe quoi, l'herbe c'est une monocotylédone. Et je sais pas, le pissenlit c'est une dicotylédone par exemple. Parce que ça a deux cotylédons. Et et pour le coup, un petit scarabée bouge dans l'eau. Un girin, je sais pas comment c'est écrit. C'est beau.